nplej xiab yom, noj mov nplej xiab. Cov lom zem. Mov nplej xiab. Mej puas xauj a? Mas tuaj mej mus nrhiav xauj. Kuv tsis txawj Facebook, kuv txawj YouTube. Mov nplej xiab ib ntim no. Mus pa. Yog tias pub no nplej tsiab haus cawv mas puab lawm cawv nplej na mas. Yog los. Nplej tsiab noj mov tes tes no li yog noj nplej tsiab. Yog, ua tsaug na. Ais Xub, tsuas tshuaj koj ntim mov no hais pum li, mov nplej tsiab. Ais Xub yog, nplej tsiab. Qab kawg no nplej tsiab. Ais Xub tshuaj ntim no pum pum xwb no. Nplej tsiab, tab tom tom maiv peb. Lom zem tiag. Noj tsau them mas pum qab hais cas li los yog. Puas tau sib os? Yog ib hnab tsis tau tsau mas kuv mam nqa ib hnab lug ntxiv na. Lom zem thiab hnub no. Poj niam xwb. Tam no mas haus cawv noj mov qhuav xwb yog puab txiv ib xwb. Xauj cov no, nplej txhiab mas nqhis kua ntxhais tiag. Koj puas yog? Tag 15 xyoo puas yog? Leej twg tsis noj mov tsis sib haus cawv. Ib ntim cawv. Leej twg noj mov tsis sib haus ib ntim cawv. Zoo ntxoov. Mov mas noj mus ib ntsa. Ib ntim os. Mov noj mus ib ntsa ne. Noj mov tsis sib mas haus ib ntim cawv na. Noj mov mus ib ntsa cas. Ntxaug mos, tsis tau ua poj niam, ib ntim cawv. Tseem yog ntxaug ntsab xwb, tsis tau muaj poj niam. Lom zem heev peb cov. Ib ntim ob pliag mas. Tib lawm los, tso kuv tib lawm. Tso kuv li. Ob ntim. Xaus no.